Okay, tá muid beo hai, bríann seo. Ag léamh, well, tíoch an nuacht as America a bhíonn sarsúil agin, ach sa chás seo nuacht as Sasana a bheith sarsúil agus ní bheith sé roiáda inneamh céim fá, mar táime ag baint mo chuid nuachta ón son ceans na nuachtáin tabloideacha as Sasana. Drábhnócht an sé gan mór an maithise. Ní is agam cén dearcha politiúil atá ag an son le cheartam dean neolalas faoi. Tá túirim agam gur baint aige le Murdoch. News group newspapers. Ach, nílach rá scéal, trí scéal más scéal nuachta é scéal Ellie ag pósa Mr. Right. Nílas agam cé hí Ellie. Agus nílas agam cé hí agrá ceal, agus is cumaidiom mar ní nuacht é. Ach, scéal trúbhealach, scéal cad é an terma tá bhaiminis, muoineach tá ag clúdaí an nuachtáin inneamh, agus sin scéal Joel Urhie. Bhí go mascla mé amach an gur féidir Joel beag eáil agus é gléasta mar leisgóir tine. Is cosúil, níl mé cínta faoi seo, is cosúil go raibh grothar páirteach go drungan í sráide agus gur ansaíú a theach mar chuid den choga. Tháinig an drothar slán ar nó, ach níor tháinig Joel slán as Mario é sa tine. Tá chuir losca donna go leor. Dóna í meilíseach mar seo. Ach, nuair a dhúnmharítear páistí saineanta neamhorchóideacha mar seo, mar sort leas ísportaí chuireann sé fonn sceitheadh orm ach nach cuma le na gcrothair agus le lucht an chogaí déanana siad ar éilis. Agus tá Boris Johnson ag leannacht ar aghaidh lena sáthanaí siadam. Sátha i dtaobh an burca. Ainion an méid atá ráite ag Theresa May agus lucht ceannas an Pháirtí Chomadaí. Sasana tá sé ag seasamh an óid agus neamhdhéiliúil go fóill. Is léir go bhfuil cloch sa bhainseile aige do Waslamaí agus ní héanaí sé faoin méid a dúirt sé i dtaobh ban Moslamacha. Agus is cosúil nach iad
na burcas a bháin atá déine sciime dó ach Cailleacha de heisir bithne. Níl mé caint faoin am rá ach na fialaí a chaitheann siad. Ní dóilm go léon nó duile le rátha go miniuh. Sin an méid ón son níor mharcail mé mór an eile agus ní eiceam mór an eile le labhairt faoi. Bailú dhí Ellie. Sé fócaí mé mar sinné. Focail haine liom agus a bhí mé ggéire a lua in ágaid cainte ná Solomar. Is dócha bia nó soláthar chur an sáthasart, rud mar sin. Piorcais, rud aon tú margheall ar do phost, agus néaltrú an tepa intinne sin hagan ar handaine. So sinna méid, fócaí mé sin, tá súil agam gur bhain sibh úsáid tainmh nó leas éigin as ar goid caint agus go maimmuid caint le chéile a rís sa bhád. Guim ra dé ar a bh go léir slán.